Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó adoror bái boin ókkol? Beggún gom asó buli acá gorí, alhamdulillah, añí gom así. Tóile yián zokkán zóror mousum beci sáiffa, sobok tuli no farir de, network nai, yar baade asé mobile charge di no farir. Tó tuáñra hoi faro, hás gorí Bangladecor mazé zará asó, yián loi de asé sobok foóñsai no farir de, yián mazé asé, incállah, onora guccá no óiba. Onora incállah muúmikká sobok de asé, uggwá zama, duwá, duwá zama, tinnúa. Híla bec bec de asé añí foóñsai dibolla cesta goijjum. Tóile page de asé 64, ar de asé uggwá táki goi félaiya. Ar sometime de extra loi goriba deriya. Cúruttu fottuwa, cúruttu sometime gola diba, fottuwa cúruttu extra gola diba dur. Tóile sometimes, atikká utikká, she reads, íbaye fora, us, añáráre, a story, ekkán kissá. Mane, tóile she drinks, íbaye fiye, a glass of milk, ek goloc dud. Tóile íbaye asé ek goloc dud kiyé fiye, há de eriya. The headmaster speak. Tóile fottuwa mazé sometime diba wa. Sometime, atikká utikká, the headmaster, headmaster e. Headmaster hoilé mastor ókkolor ziba head asé wa, íbare hoó de wa. Tóile kemor mazé head mazi asé wa. Zedún mazi asé beggúnor de asé head eriya. Tóile head mazi zedún asé wa, ire mazi ókkolor head, headmaster hoilé mastor ókkolor head eriya. Sometime, atikká utikká, the headmaster speaks. Headmaster goi hotá hoó, to us, añárar loi. Sometime, atikká utikká, he takes, íte loi za, his book, ítar boire, home, góror mazé. Sometime, atikká utikká, I wake up, añí tam fai, early, sóore bore. Sometime, atikká utikká, I sleep late, añí gúm zai deri gorí. Sometime, atikká utikká, I think, añí báfi, hard, doro gorí. Sometime, atikká utikká, he comes, íte aiyé, to school, eskulor mazé, late, deri gorí. Sometime, atikká utikká, I lose, añí hára félai, my ruler, añár fitkaim. Sometime, atikká utikká, he has a cold, ítattu táke uggwá sórot, thánda eriya. Sometime, atikká utikká, they go, hítara za, to the cinema, film hall or mazé. Sometime, atikká utikká, he sells, íte bese, mangoes, am ókkol. Sometime, atikká utikká, I know, añí zani, all the answer, somosto juab. Sometime, atikká utikká, he wears, íte fiñde, a blue shirt, uggwá asmani rongor shirt. Sometime, atikká utikká, he rides, íte sóore, íte sóore, íte sóore, mane solai hotá eriya, a bicycle, ekkán cycle. Sometime, atikká utikká, she gives, íbaye de, us, añáráre, sweets, mithai ókkol. Sometimes, atikká utikká, he sends, íte foóñsa, her, híbare, a flowers, uggwá ful. Tóile atikká utikká íte foóñsa híbare uggwá ki bole ful. Iín de asé verb one loi furai giyé diya, ya verb two loi furibó diya. Yesterday, goto hailla, she read, íbaye forail, us, añáráre, a story, ekkán kissá. Yesterday, goto hailla, she drank, íbaye de asé fiil, íbaye háil, a glass of milk, ek goloc dud. Tóile DRINK, drink, íba óilde verb one. DRANK, drank, íba óilde verb two, hala hala dhoóñr dhoóñr gorí diyé de wa hína. Tóile íba óilde present tense, íba óilde past tense. Tóile íbar mazé dhilla, íbar mazé dhilla, leká bec homi zaibo. Yesterday, goto hailla, the headmaster spoke, speak, spoke, mane goto hailla, the headmaster spoke, headmaster goiye hotá hoil, to us, añárar loi. Yesterday, goto hailla, he took, take, took. Yesterday, goto hailla, he took, íte loil, íte logil, his book, ítar boire, home, górot. Yesterday, goto hailla, I wake up early, añí tam failam sóore bore. Yesterday, goto hailla, I slept late, añí gúm gilam deri gorí. Sleep mane gúm zon, slept mane gúm gilam. Guzori giyé de zomana hotá hoó de, soli giyé de zomana hotá hoó de loba. Tóile goto hailla, I slept, añí gúm gilam de late, deri gorí. Yesterday, goto hailla, I thought, think, thought. Yesterday, goto hailla, I thought, añí báfilam, hard, doro gorí. Yesterday, goto hailla, he came, íte accíl, to school, eskulor mazé, late, deri gorí. Yesterday, goto hailla, I lost, lose, lost. Goto hailla, I lost, añí hára félailam, añí aza félailam, my ruler, añár fitkaimman. Yesterday, goto hailla, he had a cold, ítattu accíl uggwá thánda. Yesterday, goto háliya, they went, go verb one, went verb two. They went, ítara giíl, to the cinema, film holot. Yesterday, gotahaliya. He sold, sell, sold, verb 1, verb 2. He sold, íte besi félail, mangoes, am ókkol. Tóile gotahaliya íte bese am ókkol héen noó ya. Gotahaliya óile ki íte bese héen laibo né? Ar Rohingya hotár mazé asé uwá. Tóile gotahaliya íte beccíl am ókkol. Yesterday, gotahaliya, I now, I knew riya. Aññí zainnílam, all the answer, juab biyaggulún. Yesterday, gotahaliya. He wore, íte findé, a blue shirt, uggúa asmani rongiya shirt. He rode, tóile rides, verb 1, rode, verb 2. He rode, íte suwar óil, íte solail, a bicycle, ekkán cycle. Yesterday, gotahaliya. She gave us, íbaye dil añáráre, sweets, mithai ókkol. Give, gave. Yesterday, gotahaliya. He sent, íte foóñsail, her, íbare, maiyafuaré riwa, flowers, ful ókkol. Tóile send, sent. Te acá gorí buzí faijjó, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.